Hi All India Radio Kohima. Kang 2022 chingmüdongcho 16 changchika nyangnyang bekhyah tse 5 reza 45 tside ihsa Sangtamrü thapche tikehre. Yusi jürü TY thungrü. Akhode dongde yusiti. Prime Minister Narendra Modi nü yode India, Israel, UAE, USA yorütaba kih tsi tase energy, kinyibong environment, health ko space keke nguchinung eba yocho. Deputy Chief Minister Y Patton nü akhirü akang hi te athongchehba bekhyah hi khunü nyü khüdu aronung nü tingke nengdang athongcheh khereba yocho. Ko NPF President Shürhozelie Liezietsu nü party khu aparü political mülung te mükiritanung eba yocho. Yusi apüm atsitsa. Prime Minister Narendra Modi nü atsiba müsütapnyü 12 yu anyü nguchi lümchung pohki India, Israel, UAE, USA yorütaba tsipehnü kih tsi tase energy, environment, health ko space lushula keke nguchinung eba yocho. Abinü 12 yu anyüla akhudiba summit bekhyah lümcho atsitsa thsanü rungnümko ko yanglih yo hangcheh nguchiba yorütacho khu limih nyitsarü nengdang yorütanü atsa nguchichehnung eba yocho. Virtual khu akhudiba 12 yu anyü michah yuchonü Prime Minister nü arüh yorütaba limih apüm lang tsiyonung rikehnü nohlüm khyü zikeh nguchinung eba yocho. Abinü mütozah nguchichongti yorütaba limih kya adrongla nguchinung throchehko ko hiri bekhulang külüpnung nengdang lithrüpthri külüpkoba yocho. Yorütaba nguchi lümchung külüpba tsü limih apüm lang alongdi mülibala atsanü keke nguchinung eba chahnü yocho. Abinü hiba 12 yu anyü khu energy security, food security ko economic growth alimih apüm lang ajingcho ngunung longdireba yocho. Deputy Chief Minister Y Patton nü akhirü akang hi te athongchehba bekhyah hi khunü nyü khüdu aronung nü tingke nengdang athongcheh khereba yocho. Unity College Dimapur la atü 16ba Freshers cum Annual Day michah yuchonü Patton nü yode college hi tsü nyü khüdu khu limih la tsatsa atsa ngunü lümlong soh yangchinü nyü khüdu khu akang la akhyangba shulüm rungnümba nyü khüdu nü tingke tsitsa changchehreba yocho. Abinü Unity College tsü tsochi khyachinü zikehnü yale ko akhirütinü akhirüti khu hiba tsatsa atsati tsü atsanü bichinung thsachicho. Patton nü result atsa nguba shulüm principal ko staff khyang kose jücho ko subject toppers ko university gold medalist khu college khyang anengse hiroba shulüm anengse jücho. Hiba alang nyila academic block anyü müze jücho ko library ko computer resource center sü tikehcho kangthre jücho. Naga People's Front, NPF President Shürhozelie Liezietsu nü NPF tsü müsa aba political party te kiritanung müko tunüo NPF tsü Naga müyurü shulüm pathsa yukheh thsanü thrichehcho eba chahnü yocho. Keh Western Angami Assembly Constituency pümjirüti asi throyoba thapchehla atü yuchonü Liezietsu nü yode apa political parties roh-i thrichehnü throtsala todacho ko tasila ronung tsingdako. Tsingdacho Naga limih kyala asha tunü ching threliba bekhyah NPF khunü ladacho eba yocho. Abinü NPF tu tsü Naga müyurü thingyerü political party lile ko party tsü Naga political phamüling ziza müthümtashi sako nü tingke asusu tu linung eba yocho. Liezietsu nü NPF khu tase ko tsi mürunü mühle ta yangtsa ko yuje yukhanung tsü Naga müyurü yu thsataleba yocho. Atsüko abinü NPF tsü anengdu political mah, party mah ta Naga müyurü shulüm alümcho liba party eba yocho. Liezietsu nü mütozah NPF khu lede Naga müyurünü khenyecho roh-i regional tsü khümchonü linung ko müyurünü Naga political phamüling zanü rungnümnung longtsungcho roh-i mütozah bekhulang binü wünung eba yocho. Union Health Ministry nü atü monkeypox atsa hakamnung shulüm athalaba chüro jünü rarü yanglih shitsürüti Tsangnangrü amünyi mütsanung, mütsanung te aro. Lakap mahkhang ashalanü roba atsa te amünyi mütsanung yocho. Athonguba aichi, asücho rangmü kanglungrü adüza, yungmüza ko chingrü, ko shungang ko miti, hiri tenü za linung yocho. Shu, rangmü shu African langnü, akülüpcho hiroba sü mütsunung tsatale. Ministry nü, suro nyitsarüti te, amünyicho korodi, moiku müdümlanü, tsangnang tenü, tsangnangrü tenü za linung, mahkhang münaba liba, rangmü kanglungrü tenü za linung yocho. Müsa nyitsarü sürü monkeypox atsa kyo fütrüp mütsa chürokhang, amünyi moikula afü thingnungbai. Athonguba khu nüsü, müyurü sürü monkeypox atsa liba müdümla liro, ko monkeypox münaba nyitsarü amünyi likhang, amünyi moikula afü thingnung tsatale. Directorate of School Education nü, yangliza pohki private school apüm elementary sector pohki liba, bekhulang sete 9,022 nyümong, recognition, upgradation ko renewal of recognition trahkichi, chanung mütse khümcho sangre 2022 lanü, chingmüdungcho 23, 2022 tiza, keke jakoba müthesohcho. Münunü charüla mükhechonung eba tochungnü müthesohcho. Hi All India Radio Kohima Station lanü nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü sako yusi News on Air app ko YouTube channel lanü sü nyinung kohle. State Election Commissioner nü Nagaland pohki Municipal ko Town Council 39 apüm la Electoral Rolls thingchilinung. State Election Commissioner Rovilato More nü amüthesohba la Nagaland pohki Municipal ko Town Council apüm la Electoral Rolls thingchilinung tsü 2022 kang sape khüdu tsü ade khing nyüthro thsanung athalaba chako. Ku müipi trahba lonung tsü anübongbi asanglanü mungmung 24 tiza linung. Draft Electoral Roll tsü tsati samsam 4 nyümong müthesohnung. Hütsü khanglang tungte amülichiba ko Electoral Roll achangka chola 24, 2022 nyümong chürojünung. State Election Commissioner nü mütozah Electoral Rolls yangliza pohki Municipal ko Town Council 39 apüm la thingchilinung shulüm officers, enumerators, supervisors, sector magistrate throyonung athalaba jücho. Indian Institute of Technology Madras tsü educational institution atsauba throko ko Indian Institute of Science Bengaluru tsü atsauba university Indian ranking 2022 thsanü Election Minister Dharmendra Pradhan nü ata asi Delhi la müthesohko. Ranking aichi, yanglila IIM Ahmedabad tsü atsauba Managing Institute ko IIM Bangalore ko IIM Kolkata tsü achidong thsako. AIIMS asi Delhi tsü atsauba Medical College ko Saveetha Institute of Medical and Technical Sciences Chennai tsü atsauba Dental College thsako. IIT Madras tsü atsauba Engineering College, IIT Delhi ko IIT Bombay tsü achidong thsako. Miranda House Delhi tsü atsauba College, Hindu College Delhi ko Presidency College Chennai tsü achidong thsako. Yanglila Jamia Hamdard tsü atsauba Pharmacy Institute nguko. Alangyila yuchonü Education Minister Dharmendra Pradhan nü 21ba shang tsü lümlong ko asikang külüpba shang eba yocho. Abinü nguchi asi külüpchehba ko shitsa phale tsü National Institutional Ranking Framework ko National Assessment and Accreditation Council chah chingkeh liba khüdu eba yocho. Pradhan nü institutions apümnü framework, accreditation ko ranking anyüh chüronungba eba yocho. Yanglih apüm lang Azadi Ka Amrit Mahotsav, Ek Bharat Shreshtha Bharat Student Exchange Program khyünü yachode aro Madhya Pradesh la akhirü khu All India Council for Technical Education Chairman Anil Sahasrabudhe te müsütapnyü nyümong münga Nagaland hotingnung müroede chodanü licho. Alangyila yuchonü Sahasrabudhe nü akhirü khyang yu Tsingkyaba thapcheh kheba tsü Pan India akhirü khu yanglih kala trela thsanü lalingtaba khyareba yocho. Madhya Pradesh ko Nagaland anyüh yangliza trela thsanü hiba thapcheh pohki yangliza ko Union Territories papa lanü müyurü kala yu tsingkya nyichehnü zikehnung tsü yangliza ko Union Territory trela thsaba yangthsa khunü lile. State Council of Educational Research and Training, SCERT Nagaland nü cho taku diploma nü Diploma in School Counselling current academic year 2022 ko 23 shulüm müyuba batch admission khangtruko. SCERT nü School Education tochungnü atodarü thanyang throchehba apüm hiba cho 22 lanü 26 kala CMAT Hall SCERT Nagaland la admission khyanung müdhesohcho. Atodarü apüm admission khyade atang chocho achibi hironung athalaba jüko. Nagaland la ata COVID-19 atsa asi 14 rangchehko. Yorüta atsa kehrü yangliza la 35,592 kangko. Atsa rangchehba tsü Dimapur la thüro, Kohima la münga, Longleng la anyüh ko Zunheboto la khüdu lile. Yangliza la atsa lanü nyüh müyü akyangba nguko. Nyüh anyüh tsü Longleng ko Mokokchung ko Peren lanü khüdu khüdu kyangko. Yusi changkanung shulüm tungde yusi khüdubi thalire. Prime Minister Narendra Modi nü yode, India, Israel, UAE, USA yorütaba kih tsitase energy, kinyebong environment, health ko space keke nguchinungeba yocho. Deputy Chief Minister Y Patton nü akhirü akang hi te atrongchehba bekhyah hi khunü nyüh khüdu aronung nü tingke nengdang atrongcheh khyareba yocho. Ko NPF President Shürhozelie Liluthsü nü party khu aparü political mülung te mükiritanungeba yocho.